Kusweleke abantu abathathu baze abali-12 bonzakala kwingozi yokubhukuqa kwebhasi e-Othongathi ngaseThekwini, KwaZulu-Natal ngale ntsasa. Akasekho emhlabeni umdlali kamabonakude nemifanekiso bhanyabhanya uPresley Chweneyagae eneminyaka engama-40 ubudala. Mandizibulisele kuni Mzontsundu, singoqala zive indlebe amehlo enu kwiindaba zeli nehlabathi. Sesilungele kaloku kuniphakela kuvimba wethu wanamhlanje. Kusweleke abantu abathathu ze abali-12 bonzakala kwingozi yokubhukuqa kwebhasi e-Othongathi ngaseThekwini, KwaZulu-Natal ngale ntsasa. Ingxelo zithi le ngozi yenzeke ngexesha likaxakeka ekuseni abantu beleqa emisebenzini. Intatheli yethu Mlondi Rhadebe ulandela eli nqaku. Sisothongathi lapho kuthe kwehla khona ingozi namhlanje ekuseni yebhasi lapho ethe yalimaza abantu abangu-12 abangu-3 bashonela khona lapha endaweni yesigameko. Kanti-ke abezokuthutha esifundazweni saKwaZulu-Natal bathi leli bhasi belihamba ngesivinini esiphezulu ngesikhathi kwenzeka le ngozi, nabathi basola ukuthi uthe udriver uma ngabe ebreka yase ibhasi iphoseka lapha ebridgini, yashayisa ibridge yase iphotseka phansi, kwase kulimela khona-ke labantu bebekade bekhona phakathi, ekukholakala ukuthi bebekade beya khona emsebenzini. Kanti kube nokuphazamiseka okukhulu emgaqweni u-R102 njengoba kuwumgwaqo lona obhizi endaweni yakhona lapha Othongathi. Kanti-ke uvaliwe lo mgwaqo, abantu baze basebenzisa ezinye izindawo ekufanele bazisebenzise. Kanti-ke kuthe kamuva kwase kumenyezela ukuthi umgwaqo usuvuliwe, kodwa kuvulwe ilane eyodwa ukwenzela ukuthi kwazi ukuqhubeka i-traffic iflow kuyona le ndawo. Kanti laba abathathiwe baphuthunyiswa esibhedlela, kuthiwa nabo abanye babo basesimeni esibucayi kakhulu lapha nesibhedlela. Kanti-ke silindele ukuthi-ke size ukuthi-ke umbiko ogcwele-ke kamuva ozoqhamuka eminyangweni wezokuthutha uthini ngaso isigameko. Kanti naye udriver kuthiwa khona laphana esibhedlela esiseduzane nakhona uqashwe amaphoyisa. Asibuyisele izitambo ngakuwe estudio. Isithethi samapolisa uBrigadier Athlenda Mathe uthi amapolisa asungule uqoqo lomntu otyholwa ngokubulawa wasetyhini omeneminyaka engama-30 Olorado Mongale. uMongale kuthiwa ebeye kwisidlo nendoda ebizwa njengoJohn emva kwemini ngecawe, ze wabe uyabulawa kwangolo suku lunye edibene noJohn. Bekumalunga nensimbi yesithathu emva kwemini ngecawe uOlorado esingisele kwisidlo nendoda ezibiza njengoJohn emthatha apho ahlala khona. Badlula kwingingqi yase-Alexandra eRhawutini suka emva kweyure nemizuzu engama-50 abakwantsasana babhaqa umzimba kaOlorado uhlukene nomphefumlo kwingingqi yaseLombardy West. Xa kungoku amapolisa namacandelo ohlukeneyo ezokhuseleko najongene nobundlobongela baphantsi phezulu nophando gabalala ngesisithwakumbe. He picked her up at her residential complex in Athol. They proceeded to Alexandra. They then proceeded to Kew in Johannesburg. And about an hour and 45 minutes later, at around 16:50, her lifeless body was dumped in Lombardy West, and that's where police collected her body. So we are investigating this particular matter. Kukwafunyaniswe ukuba inombolo eshicelelwe kule moto ibiqhutywa ngumtyholwa eyi-VW Polo ibimthatha uOlorado ayibhaliswanga ngayo koko ngeyeToyota Hilux ncakasana, nto leyo entamisa ukuba lo mkhuba kungabe kanti ubucwangciswe kwangaphambili. We are also issuing an alert to all women out there to be extra vigilant of their surroundings and to report any suspicious activity. And if anyone has information on this particular individual, do come forward and report to any police station. Ukanti ke kuhlatywe ikhwelo kwabasetyhini ukuba bakuxabise kangangoko ukuxelela omnye umntu ngohambo nomntu abangamqhelanga, kambe ke bangahlali kwaphela kwabo babandlandlathekisayo benobudlelwane nabo ngethemba lokuba baza kutshintsha. Nanjengoko uxhatshazo olusekelezelwe kwisini inyewe ethande ukulombatha eli, kugxininiswa ngelithi kwanele ngeziganeko zokutshatyalaliswa kobomi bamanina egameni lothando lwabazibiza njengamadoda. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC eRhawutini.
Umongameli uCyril Ramaphosa uthi iziseko zophuhliso esemgangathweni nezikhathalelweyo zitsala abatyali-zimali kwaye uphuhliso lweziseko oluquka ukwakhiwa kwendlela, izindlu neziseko zamanzi zidlala indima ebalulekileyo ekuphuculeni intlalo yoluntu. Umongameli kuthethe oku kwingqungquthela entsuku ntathu eqwalasela ukuphucula iziseko zophuhliso kweli i-Sustainable Infrastructure Development Symposium South Africa nebibanjelwe eKapa eNtshona Koloni. Ethetha nabathunywa bazimasele engqungquthela ejongene nokuphucula iziseko zophuhliso, umongameli Cyril Ramaphosa uthe eli loMzantsi Afrika lisethubeni elihle lokugxila kwiziseko zophuhliso. Uthe iziseko zophuhliso ezisemgangathweni likhuba lokuqoqosho lelizwe kwaye zirhwebesha nabatyali-zimali, nto leyo ethi idale nemisebenzi. This is a moment that I believe is filled with great promise and endless opportunities for infrastructure development in our country. One industry publication said the country is ready to unleash an infrastructure boom. And that, in my view, was quite telling. It is important for us to fully understand the important role that is played by infrastructure in the life of a nation, particularly our South African nation. This is so because infrastructure is, in the end, fundamental to the development of our country. It serves as the backbone of economic growth and social progress, and also contributes to the improvement of the life of our ordinary people. Ramaphosa uthi iziseko zophuhliso zoluntu eziquka ulwakhiwo lwendlela, iziseko zamanzi, izindlu zidlala indima nasekuphuculeni intlalo yoluntu. Watsho ephawula ukuba ayiyolahleko kubatyali-zimali ukufaka imali kwilizwe elikhulayo nelinekamva eliqaqambileyo njengoMzantsi Afrika. Through public infrastructure we are able to build roads, railways, ports, airports, to enable what we produce as a nation to move efficiently to the destinations that it should move to. And infrastructure development demonstrates stability and great potential to investors. Ukanti kwilinge lokuphucula iziseko zophuhliso kweli, umphathiswa wezimali uMnumzana Enoch Godongwana ubekele bucala imali engaphaya kwe-R1 trillion yokuphucula iziseko zophuhliso kuhlahlo lwabiwo-mali lwaphakathi enyakeni. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo, uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike, ze ukuba ukamcofi usubscribe, sibongoza wenze njalo kwinqaku lokuqala sithe. Kusweleke abantu abathathu ze abali-12 bonzakala kwingozi yokubhukuqa kwebhasi e-Othongathi ngaseThekwini KwaZulu-Natal ngalentsasa. Ingxelo zithi le ngozi yenzeke ngexesha likaxakeka ekuseni abantu beleqa emisebenzini. Akasekho emhlabeni umdlali kamabonakude nemifanekiso bhanyabhanya uPresley Tshweneyagae oneminyaka engama-40 ubudala. Ukusweleka kaCobra ngamanye amaxesha ebizwa ngelikaMokweba. Ukusweleka kaTshweneyagae kungqinwe inkampani ebephantsi kwayo iMLA. The character that I play here really attracted me because it's different. Emva kwengxelo zokutshaba kwakhe ezithe ndeki iminatha yoqhagamshelwano ngalentsasa, usapho lwakhe belisendleleni esingise ePitoli apho ahlala khona uTshweneyagae. Lo mbulo zihlanjwe womdlalo wazalelwa eMahike ngemhlanje ngomhla we-19 ku-Okthobha ka-1984. Ngaphambili, lo mfo wayengumlinganisi kwimidlalo yeqonga, ebelithetha ulwimi lwesiTswana kutyibili kulwimi. Wazenzela udumo emva kokudlala kumfanekiso bhanyabhanya iTsotsi awazuza imbasa nayo njengomfanekiso bhanyabhanya wangaphandle oqaqambileyo kwi-Academy Awards zama-78. Waqala ukuba ngumlinganiswa esafunda amabanga asezantsi esikolweni, sewangumlinganiswa eseneminyaka eli-10 kwiMabala Arts, Culture and Sports Foundation. Amalungiselelo enkonzo zokumpheleka eyesikhumbuzelo yomngcwabo owakavakaliswa.
Abahlali belali yaseKolong ngaseTaung eMntla-Ntshona bacela ungenelelo olukhawulezileyo kurhulumente wesizwe kunye nowephondo njengoko benyamezele kunqongophala kwamanzi kule ndawo iminyaka engaphezulu kwe-10. Bathi kunyanzeleka ukuba bahambe imigama emide ukuya kukha amanzi emilanjeni. Uhambo lunzima kakhulu kubantu abadala nabantwana. Bangaphezu kwekhulu abahlali baseKolong eTaung nabathembele emanzini omlambo ukuhlangabezana nezidingo zabo zemihla ngemihla. Sijongene nobunzima obumandla xa sifuna amanzi sinyanzeleka ukuba siye emlanjeni. Mihla le xa ndivuka kufuneka ndiyokha amanzi angcolileyo emlanjeni nanjengoko kungekho cebo linye. Sijongene nobunzima. Abazali bethu nabo babe kule meko ngoku nathi kunyanzelekile siyokakha amanzi. Abantu abadala basekuhlaleni bathi le meko ayibahluphi emphefumlweni nje kuphela koko ikwabatyabula intwenka yemali. Ndixhomekeke kwimali yenkamnkam kwaye kufuneka yonele wonke ubani. Inkokheli yoluntu ithi benze izibheno amatyeli kwabasemagunyeni ekuhlaleni iminyaka kodwa ezo nzame zife namthanyana. Sicela kwaye sibongoza urhulumente kazwelonke ukuba angenelele kule ntlungu. Kuthiwa sikhululekile kodwa thina asiyiboni loo nto. Kusenjalo umasipala wesithili saseDr Ruth Sekgomotsi Mompati uthi uyayazi imingeni yamanzi yaseKolong kwaye uthatha amanyathelo esisombululo esisigxina. We've got a project that is nearing completion to supply water through a bulk system that we are implementing in Kolong. The project as we speak now being completed on the site of Kolong. Abahlali bathi bazimisele ukuthetha phandle de kufumaneke isombululo kule nyewe. Ukungabikho kwezindlu kunye nokunqongophala kwendawo zokuhlala ezisemgangathweni kusengumngeni ojongene noninzi lwabemi beli. Iintsapho ezininzi ingakumbi ezisemaphandleni eMpuma Koloni ziphila phantsi kweemeko ezimaxongo ngenxa yokungabikho kwezindlu. Ezinye zezi ntsapho aziphangeli ziphila phantsi kwentlupheko kwaye zitsala nzima. Kunjalo usapho lakwaNtuyedwa eThuthurha kuCentane belusapho lwabantu abasibhozo abahlala kwindlu endala yamaplanga nodonga lwayo olusecicini lokuwa. Le yenye yentsapho ezisokolayo ukufumana uncedo lwendlu ye-RDP. Le nkondekazi ihlala nabantwana bayo abangaphangeliyo kunye nabazukulwana. Bonke baxhomekeke kwimali yayo yendodla. Nangona basenza kwiminyaka egqithileyo isicelo sokwakhelwa indlu, usapho lwakwaMtuyedwa lusahlala kulo mgxumeko. Ingxaki ikule ndlu ndihlala kuyo. Le ndlu ndihlala kuyo iyawa. Isiwa nje andinacebo lokuba ndingakha ngoba ndiphila ngemali yepeyi. Ndifundisa abantwana, ndinxibisa abantwana, ndityala imali nemibutho. Nokuvuza okwayo kuqala ngophango 2008 yamane isiwa ke ngoku. Kude kufuphi nale ndlu kuhlala amanye amalungu osapho lwakwaMtuyedwa. Bathi ingaphaya kwama-30 minyaka behlala kule ndlu yezinti nodaka. Olu sapho lukwalindele kurhulumente ukuba alwakhele indlu njengoko kungekho namnye kulo ophangelayo. Umntana owayezalelwe kule ndlu umzekelo ngoka-91 njengoba mna ndingoka-93 nje oko sasiphila kule ndlu nje. Qho xa inethayo siba nexhala because yaphixika. Sade sabona uba masiyifakele amazinki kweli cala because of imvula. Nangona nje ezintsapho zisithi zasenza isicelo sokwakhelwa izindlu, abasemagunyeni babakhuthaza ukuba baqhubeke besenje njalo. Siyafuna ukwazisa uluntu into yokuba umasipala uxhomekeke kwisebe lakwa-Human Settlements kuba lilo elinoxanduva kunye nemali yokwakha izindlu ze-RDPs. Kungoko ke sikhuthaza wonke ubani ongenandawo yokuhlala ukuba abhalise amagama okanye iinkcukacha zakhe kuceba wewadi. Ngokweenkcukacha-manani, uMzantsi Afrika ujongene nengxaki yokutsala emva ekwakheni izindlu kwaye kuqikelelwa ukuba angaphezu kwezigidi 2 amakhaya ekufuneka akhelwe izindlu.
Urhulumente uthi abona bantu baphambili kuye ekwakhelweni izindlu ngabakhubazekileyo, abolupheleyo kunye nabamakhaya akhokelwe zintsana. Kwindaba ze-SABC ndingufundiswa Mhlekude kuCentane. Abantwana beli loMzantsi Afrika bazana nobundlobongela obuninzi ingakumbi xa kuthelekiswa nabamanye amazwe jikelele. Oku kuthethwe yingcali ejongene nokuqoqodisa kwabantu ngelixa ibinika ubungqina ngobuxhakaxhaka bale mihla eseMelika kwityala lokulahleka kukaJocelyn. Abatshutshisi babize uGqirha Marcel van der Walt nowabhala ingxelo ngomba wokuqoqodiswa kwabantu xa kungoku iyaqhuba inkqubo yokuwiswa isigwebo sikamama kaJocelyn uKelly Smith, iqabane lakhe uJaquin Apollos kunye noStephen van Ryn nabafunyenwe benetyala kule nyewe. Ngoku ke siqhagamshelana nentatheli yethu uSiphiwo Wobasi eza kusinika ingxebo ethe vetshe. Siphiwo, siyakwamkela, sibulele nangexesha lakho. Ingaba ngoku lindawuni elityala? Ndibambe ngazibini ndibulise nakumbukeli ekhaya. Ukanti ngoku ugqwetha likaStefano van Ryn uNobahle Mkabayi uxina umhlekazi uVan der Walt ngemibuzo malunga nobungqina athe wabunikezela. Into ke athe wazibalula apha uDr van der Walt kubungqina bakhe yinto yokuba abantu xa bexhwilwa kuza kushishunwa ngabo, ezona nto ziye zihambe phambili iba ngumba woba baye basetyenziswele ukuthubelezisa iziyobisi, bambi basetyenziselwe ukushishina ngokwesondo. Kanti ngamanye amatyeli ke kuye baxhwilwe kuba mhlawumbi beza kutyhuthula amalungu womzimba. Uyawukhumbula ke kweli ityala into yeyokuba uKelly Smith wathengisa umntwana ngemali engange-20,000 eyithengisela ixhwele. Bubungqina obo obavela ke noLaurentia Lombato wayefundulwa engumtyholwa nowajika walingqina lombuso kweli tyala. uLombato wongeza futhi ngelithi ba ixhwele lalifuna uthenga uJocelyn yayilixhwele elalinomdla kwisikhumba sakhe kwakunye namehlo wakhe. So zezinye zezinto ezithe zavezwa apha nguVan der Walt esitsho kwaye ukuba kuyabonakala uba xa elijonga elityala kuyabonakala uba esi sithathu sasinenjongo zokwenza imali ngethuba senza oku, kwaye into yoba sikhethe ukungami phambili emkhumbini sizithethelele, loo nto iyabonisa ukuba yinto abayicebileyo leyo, kwaye babe nenjongo zokuba bayenze bengenayo into bengenanimba malunga noku bakwenzayo. Sibabe ngazo zibini phaa kuwe Siphiwo. Ziphelile zelixesha ezinkulu ziphange ntsimbi yesixhenxe, ukanti masiphinde sidibane kwixesha elizayo. Kamnandi mawethu.